Sam 135. Pathian hoihna leh hatna phatna la. Toupa phat un, Toupa min phat un, Toupa sikhate aw, amah phat un. Nou Toupa inn a ding a, Pathian inn huang sung inn tual a dingte aw, Toupa phat un. Toupa lah a hoih ngal a, a min phat in la sa un, a nuam mahmah ngal a. Toupa amah adingin Jakob a tel, Toupan amah adingin Jakob a tel ta a, a goutuam dingin Israel a tel hi. Toupa thupitak ahi chih leh pathian tengteng sanga tungnung pen ahi chih i thei ngal ua. Toupan a ut peuhmah van ah, lei ah, tuipi ah, tuithukpi ah te ah a hih hi. Aman meipite kawlmong akipanin a paitousak a, vuah in khophiate a siam hi. A koihkhawmna akipan huih a lakhia hi. Aman Aigupta gam tamasate a that a, mihing leh sate leng. Aigupta gam aw, amah chiamtehnate leh thillamdang na sungah a hon sawl a, Pharaoh tungah leh a sikhate tungah. Aman nam tampi a that a, kumpipa thupi taktakte a that hi. Sihon Amorte kumpipa leh Og, Basan gam kumpipa leh Kanan gama mi tengteng a gam uh gouluah dingin a pia a, a mi Israelte goutan dingin. Toupa aw, na min tangtawnin a om ding a, Toupa aw, nangmah theihgigena suan om sung tengin leng a om ding hi. Toupan a mite vai a hawmsak hi. A sikhate tungah lainatna a nei ding hi. Namte milimte dangka leh dangkaeng ahi ua, mihing khutsuak ahi uh. Kam a nei ua, himahleh a pau kei uh. Mitte a nei ua, himahleh a mu thei kei uh. Bilte a nei ua, himahleh a za thei kei uh. A kam uah hatna a om sam kei hi. Amau bawlte amaute bangin a om ding uh, huaite gingta peuhmahte. Israel inkuanpihte aw, Toupa phat un. Aron inkuanpihte aw, Toupa phat un. Levi inkuanpihte aw, Toupa phat un. Toupa laumite aw, Toupa phat un. Toupa Zion akipan phat in om hen. Jerusalem a tengpa ngei Toupa phat un.